Gadewch I fi'ch cyflwyno chi I gêm arbennig iawn. Mae Never Alone gan y Pro One Games yn gêm platfform yn syrenu merch o'r enw Nuna a llwynog bach yr Arctic. Wel, dim byd newydd iawn yn fan yma chi. Ond... lle mae Daf di mynd? Moch, mae wedi bod yn dal fi lawr am rhy hir beth bynnag. Y peth arbennig am Never Alone ydy bod wedi seilio ar fytholeg a thraddodiadau pobl frodorol o Alaska, yr Inupiaq. Mae'n hyd yn oed yn eu hiaith nhw, efo'i steitla Saesneg, rhaid gofyn bod chi wedi colli gafal ar eich Inupiaq ers dyddiau ysgol. Ond dim jyst rhyw antur bach ffwrdd â hi sy'n yma, fyddwch chi'n datgloi clipiau fideo yn ystod y gêm fydd yn dysgu bob math o stwff I chi am fyd yr Inupiaq. Ie, glywsoch chi hwnna'n iawn. Gêm addysgiadol. Pwy sy'n meddwl? Nid yn unig ydy'n lot o hwyl, ond mae hefyd yn ffordd berffaith o'ch cyflwyno chi I ddiwylliant newydd hanner ffordd ar draws y byd. Mae'n gen chi feddwl, deg gwir. A gyd I aros fyna mewn dan o beth ti wedi wneud. Problem, Daf? Fi ddim eisiau siam na'r peth. Be oedd y sŵn? Fi ddim eisiau siam na'r peth. Mae gen chi feddwl, deg gwir. Pam dyn ni yng Nghymru ddim wedi wneud yr un peth? Ei, fe leini oedd hwnna. Ie, amddieriadau mawr Elidir, ond amser I dadu siarad nawr. Hen bydd ni sylweddoli bod y model cynnar o ariannu gemau yng Nghymru ddim yn codi'r un diddordeb ar gyfer y cynnyrch. Ti'n ysdi nawr? Dwi'n pwti. Pwynt cryf a threiddgar Elidir, diolch. Beth sydd angen yw troi at deunydd sydd efo sail parod a dilyniant cryf. Mabinogi! I can't work like this. Mabinogi. Reit, gret. Nawr bod gen I voice-over I fi fy hun, allai siarad o'r diwedd. Mae yna sawl cwmni wedi trio rhoi gêm taclus am y Mabinogi at ei gilydd. Enghraifft, gêm MMO hollol bizarre gan Nexon o'r enw Mabinogi. Ond os bron dim elfen o'r Mabinogi ynddi, yn hytrach na'n defnyddio mytholeg y Gwyddelod cynnar. Top of the morning to you! Ond hyd yn hyn, does neb di ail-greu y straeon yn eu cyfanrwydd nac yn yr iaith wreiddiol. Fiddle-dee-doo, fiddle-dee-da, Guinness! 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 Someone get my agent on the phone, now! Os da ni am wneud gemau cyfrifiadur ein hunan, yna rhaid I ni gynnig rhywbeth sydd o werth i'r byd yn ein iaith ein hunan. Felly, pa ddeunydd arall gallwn ni droi I fewn I gêm? Come on, midfield. Be? Be, Elidir, ti sy? Be wedys ti? So ni'n gallu gwneud gêm bel-droed yn iwsio cymeriadau come on midfield. Be, wneud bob blwyddyn fel FIFA neu rhywbeth fel yna? Ie, wel, mae'n gymaint o repeat o come on midfield ymlaen beth bynnag sy'n byd newydd fanna. Alli ti cael Call of Duty Hedd Wyn edition? Ie, ac efo canmlwyddiant I farwolaeth o'n dod I fyny, pa ffordd well o dalu tin gyd iddo fo, na hynny. O, beth amdano fighting game wedi seilio ar y llyfr stafell dirigel? Ie, dwi'n gweld unrhyw broblem efo hwnna. Brensiach a breision, beth mae hi wedi wneud nawr? Ond ar nodyn bach yn fwy sobr. Os oes gan bobl frodorol o Alaska, yr egni, y brwdfrydedd ac yn fwy na dim y gallu I gynhyrchu gêm fel yna, yna dwi'n siŵr fydwn ni, fel Cymru deallus, wneud yr un peth. Ie, bach o newyddion drwg, mae swper ni wedi mynd. Sut nath hwnna ddigwydd? Mae'n meddwl bod chdi wedi rhoi y swper yn y pantry. Ie, mae gesall nes I roed y gath. Angofiwch beth ydych chi am Gymru deallus, ie? Pillock.